ibyagiye bigaruka ku butaka bw'u Rwanda mu turere twa Nyamagabe na Nyaruguru yagejejwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo, akaba yunganiwe n'umwunganizi we Maître Moise Nkundabarashi. Yabajijwe umwirondoro we, uyu Nsabimana Callixte yavuze ko akomoka mu karere ka Nyanza, umurenge wa Rwabicumu, mu kagari ka Gacu, ariko avuga ko umudugudu atawibuka. Ubushinjacyaha bwagaragarije urukiko ko uyu Nsabimana Callixte aregwa ibyaha 16 akekwaho, birimo kurema umutwe w'ingabo utemewe, icyaha cy'iterabwoba ku nyungu za politiki, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, gutanga amabwiriza mu gikorwa cy'iterabwoba, kuba mu mutwe w'iterabwoba, icyaha cyo kugambana no gushishikariza abandi gukora iterabwoba, ubwicanyi n'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi, gufata bugwate, gukwiza amakuru atariyo cyangwa se cengeza amatwara rigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga, guhakana jenoside, kwiba yitwaje intwaro, gutwika, kugirana umubano na leta y'amahanga hagamijwe gushoza intambara, gukora cyangwa gukoresha impapuro mpimbano, gukubita no gukomeretsa ku bushake, kwakira no gushishikariza kwakira ibikomoka ku iterabwoba. Ubushinjacyaha bwavuze ko mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka Nsabimana Callixte yabonanye na bamwe mu bagize igisirikare cy'u Burundi ndetse n'icya Uganda, bagirana ibiganiro mu rwego rwo gushaka inkunga zo kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda. Ngo yanakoresheje inyandiko mpimbano ubwo yahabwaga urwandiko rw'inzira rw'igihugu cya Lesotho, akaba yararukoresheje mu bihugu bitandukanye yagendagamo. Imbere y'urukiko Nsabimana Callixte uzwi nka Sankara yemeye ibyaha aregwa ndetse asaba imbabazi. Ubushinjacyaha bwavuze ko kuba Nsabimana yemera ibyaha byose aregwa bishimangira impamvu zikomeye ubushinjacyaha bushingiraho busaba ko akomeza gufungwa by'agateganyo. Nyuma yo kumva impande zombi, urukiko rwavuze ko umwanzuro uzasomwa ku itariki 28 z'uku kwezi kwa gatanu. Nyamagabe na Nyaruguru yagejejwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo, akaba yunganiwe n'umwunganizi we Maître Moise Nkundabarashi. Yabajijwe umwirondoro we, uyu Nsabimana Callixte yavuze ko akomoka mu karere ka Nyanza, umurenge wa Rwabicumu, mu kagari ka Gacu, ariko avuga ko umudugudu atawibuka. Ubushinjacyaha bwagaragarije urukiko ko uyu Nsabimana Callixte aregwa ibyaha 16 akekwaho, birimo kurema umutwe w'ingabo utemewe, icyaha cy'iterabwoba ku nyungu za politiki, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, gutanga amabwiriza mu gikorwa cy'iterabwoba, kuba mu mutwe w'iterabwoba, icyaha cyo kugambana no gushishikariza abandi gukora iterabwoba, ubwicanyi n'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi, gufata bugwate, gukwiza amakuru atariyo cyangwa se cengeza amatwara rigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga, guhakana jenoside, kwiba yitwaje intwaro, gutwika, kugirana umubano na leta y'amahanga hagamijwe gushoza intambara, gukora cyangwa gukoresha impapuro mpimbano, gukubita no gukomeretsa ku bushake, kwakira no gushishikariza kwakira ibikomoka ku iterabwoba. Ubushinjacyaha bwavuze ko mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka Nsabimana Callixte yabonanye na bamwe mu bagize igisirikare cy'u Burundi ndetse n'icya Uganda, bagirana ibiganiro mu rwego rwo gushaka inkunga zo kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda. Ngo yanakoresheje inyandiko mpimbano ubwo yahabwaga urwandiko rw'inzira rw'igihugu cya Lesotho, akaba yararukoresheje mu bihugu bitandukanye
yagendagamo. Imbere y'urukiko Nsabimana Callixte uzwi nka Sankara yemeye ibyaha aregwa ndetse asaba imbabazi. Ubushinjacyaha bwavuze ko kuba Nsabimana yemera ibyaha byose aregwa bishimangira impamvu zikomeye ubushinjacyaha bushingiraho busaba ko akomeza gufungwa by'agateganyo. Nyuma yo kumva impande zombi, urukiko rwavuze ko umwanzuro uzasomwa ku itariki 28 z'uku kwezi kwa gatanu.